Malkhung sonaini saktharmung tongmani bagwi kisani bagwi khamnani katikha Soilengta bwkhaksini ambulance malkhung. Ambulance malkhungo hor bachamani patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Patimung cha sal horo Khowai bwkhaksini Teliamura hatio. Cha sal diporono servicing khlaiwi naharmani Soilengta bwkhaksini sakhamnokni ambulance malkhung. Servicing khlaimani yagulo Rajakhor Agulini simi Soilengta kiphilwi tongmani o ambulance malkhung. Phiyaba cha sal sanja jorao Teliamura hati sogwi kheno achomsa TR01J 1119 marini ambulance malkhungo bachakha hor. Malkhungo hor bachamani nugwi logi logino fire service ni adongrokno rohorkha koktwma. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire engine. Short circuit nangmani bagwino ambulance malkhungo hor bachakhana hwnwi salaikha amchaini lukurok. ঘটনা? ঘটনা আমি সকালে আইছিলাম টাটা শোরুমে। আইয়া সার্ভিসিং করাইছি, সার্ভিসিং করাইয়া এরপরে এখন আইতাছি, হসপিটালে যাইতাছি। এমন সময় আমি তেলিয়ামুড়া আইয়া থামলাম। থামানির পরেই এমনি আমি জাস্ট রাস্তাটা ক্রস করছি, ওই যে দোকানে যাইতাম হইয়া, তো তখনই আমার গাড়িতে ধোঁয়া বাইর হইতাছে। এই অবস্থায় ওই আমার লগে যে আছি, তাইনে ডাক দিছে, ওই আগুন ধোঁয়া বাইর হইতাছে। তখনই আমি আইয়া এরপরে ওই ইয়েটা দিলাম আর কি। আগুন যে নিবানি, এটা দিয়া নিবাইছি। নিবানিতে অগ্নি দপ্তরে খবর দিছি, তারাও আইছে, তারা চেক করে, চেক করলো, এরপরে আগুন টাগুন নিবাইয়া তারা গেছে। কিসের থেকে আগুন লাগছে? কি থেকে লাগছে এখন ঠিক কইতে পারতাম না। এটা কি 102 অ্যাম্বুলেন্স নাকি? 100 না, 102 না, এটি আপনার সরকারি হসপিটাল। কোন হসপিটালের অ্যাম্বুলেন্স এটা? Sub division hospital, Sailengta. Sailengta. কোন জায়গা থেকে কোন জায়গায় যাইতেছিলেন? এখন আমি আগরতলা থেকে আইতাছি, সৈলেংটা যাবো। এই মুহূর্তে আমি তেলিয়ামুড়া পর্যন্ত আইয়া পড়ছি। এখন তেলিয়ামুড়া আইয়া বাজারে জাস্ট থামছি, একটা টিফিন করুম বইয়া। এই মুহূর্তে এই অবস্থা। আপনার নাম? আমার নাম নিশিকান্ত দেববর্মা। আপনি কি অ্যাম্বুলেন্সের? এটা আমি সৈলেংটা হসপিটালের অ্যাম্বুলেন্স। না, আপনি কি করেন অ্যাম্বুলেন্সে? আপনি কি চালক? অ্যাম্বুলেন্সের ড্রাইভার আমি, চালক। Phiyaba ambulance malkhungni driver tei fire service ni adongrokni saktharmung tongmani bagwi cha sal horo khamnani katikha khungsa ambulance malkhung. Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang.